Namkelekile ke Gauteng bomalume. Nansi ke indlu. Apha kuse lounge kulapha si entertainer khona. Eli ke likhichi, it has the latest appliances, the best money can buy. Leyana ke hi coffee machine. Nani ke nizozivela. Once ni taste coffee, la machine nizofuna ugodka nayo. Phayana ke zikamera kodwa sinengxaki encancana apha. Iroom ekhoyo espare inye ileni izolala kuyo. So nina kuzofuneka ni decide bangubani ozolala ebedini kubani ozolala esofeni. Kodwa ke kuzofuneka sihambe siyoyibona la room because ikhona camps bed endisete aphaya just in case. Maske sibone eziflat zalapha eGoli. Zinembuku? Hayi malume akho mbuku apha. Njengoba benjilo nizobona bangubani ozothatha ibhedi ke ngoku. Malume ningonzakali. Ibethuna. Yaqala inkathazo. You owe me big time.